Jumpa lagi dengan Happy Bunny. Aku mau share tentang kalau kalian di Hong Kong itu terkena sakit batuk ya. Di sana itu biasanya ya banyak sekali TKW karena saya dulu itu juga pernah mengalaminya. Jadi kalau semisal kalian itu sakit batuk yang parah itu obatnya apa sih? Bukan kita tidak mau meminta periksa ke dokter, kita mau minta izin ke dokter sama bos terkadang tidak bisa karena kita menjaga orang tua. Orang tua itu kalau di rumah itu sendiri tidak bisa kayak gitu ya, ditinggal tidak bisa. Jadi solusinya gimana? Jadi untuk kalian yang sakit tenggorokan batuk itu kalian beli di pasar ya, namanya itu jahe kencur sama kunir ya. Itu dikupas, habis itu diparut, dikasih air setengah gelas, disaring, habis itu diminum sehari 3 kali ya. Selama 2 sampai 3 hari itu pasti batuk kalian itu akan sembuh. Ini solusinya bagi kalian yang tidak bisa periksa ke dokter dan lagi batuk parah.